Панкратион у спорты рагондӕр хуызтӕй иу, фӕлӕ нӕ республикӕйы фӕзынд ӕрмӕст хӕрзӕрӕджы. Ӕмӕ йӕ кӕд парахат кӕнын 6 азы размӕ райдыдтой, уӕддӕр богӕлттӕн бирӕ ӕнтыстытӕ бафтыд сӕ къухы. Ӕрӕджы дӕр фӕуӕлахиз сты ӕппӕтуӕрӕсейон турниры. Сызгъӕрин майданы хицӕуттимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Каратэ, бокс, кикбоксинг ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕст иу спорты хуызы. Панкратион у спорты рагондӕр хуызтӕй иу. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ММА дӕр уымӕй равзӕрд. Туаты Чермен панкратионӕй архайы ӕрмӕстдӕр афӕдзы бӕрц, фӕлӕ йӕ къухы бирӕ бафтыд. Советон Цӕдисы хъайтар Хусен Андрухаевы номыл ерысты финалы йӕ ныхмӕлӕууӕгыл ӕртӕ секундмӕ фӕуӕлахиз. Когда бой начался, он ударил ногой в корпус, и я ему сразу же с ноги в голову попал. Он не смог продолжить бой, и бой остановили. Я не ожидал, что я так быстро выиграю этот бой. 305 архайӕджы дыууын дыууӕ регионӕй ӕрбамбырд сты турнирмӕ. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ ис 42 богалы ӕхсӕз клубӕй. Фарон республикӕмӕ сыздӕхтысты ӕвзист майданимӕ. Ацы аз сӕ бӕрӕггӕнӕн фӕхуыздӕр кодтой, систы ерысты фыццӕгтӕ. Подготовка у нас была достаточно напряженная, упорная. Изо дня в день мы тренировались каждый день. Все силы оставляли в зале. Мы приехали недавно с Дагестана. Приехали из Дагестана, на следующий день мы вышли опять на тренировки. Несмотря на все происходящее, это было не напрасно. Цӕгат Ирыстоны панкратион парахат кӕнын райдыдтой ӕхсӕз азы размӕ. Уӕдӕй нырмӕ ацы спорты хуызӕй архайын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Ныртӕккӕ сты ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Алы ерысты дӕр сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисынц. Соревнований ежегодно у нас по панкратиону бывает минимум 4-5 соревнований. Ну, я не считаю выезда. Это благодаря этому у ребят большой опыт в этом направлении. Некоторые перешли в ММА, это им очень хорошо повлияло, так как панкратион – это хорошая база для ММА. Что сегодня мы и видим, многие ребята из панкратиона выступают на, по ММА в разных направлениях, в профбоях даже включительно. Ныртӕккӕ спортсментӕ сӕ тренеримӕ иумӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц спартакиадӕмӕ. Ацӕудзӕн Кисловодскы. Сӕ зӕрдӕ дарынц, Ирыстонмӕ та ногӕй сызгъӕринимӕ кӕй сыздӕхдзысты, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.